Maria, cato che vien mia sta setimana qua. Maria Santisima, che ga dito che piovea ancoi. Ti ghe mia portà a scola o ghe n'è scola lì rento a cesa? Ma gran fati che ghe n'è mia robe bele che ghe n'è lì rento, par tuto. Grasie a Dio. Par la cesa, con tuto quel po che ghe n'è. Ah, ma cato che l'è mia tanto, tanto sporca, no? Cato che no. No, no. Cato che l'è meda limpa. I mesi che vien chi che limpa a cesa? Ma comare, no so. Ah, e la Teresa o quala? Quala? Vedè che Mabile. Mabile. Verzi su, un po'. Signor. Mia tanto sporca, no? No, portà un fiorito par Santina. Sì, metela là. Meterla rento l'acua, vol dir? Sì, gheto ciapà qualcosa par meter rento che n'è lì o no? Ma gh'è un vaseto lì, ciò. Speta che ciapemo. Ma deso che voi vede se cato qualcosa là rento. Ciapa el vaseto. Te ghè catà? No, che ghe pica, speta un pochetin. Ghe n'è lì rento, se no me meto qua de questo. Qua, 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 catà sicuro. Catà? Sì. Portalo qua. Questo qua ti cati che fa ben, fa pulito questo. Vedemo. Ehi, va ben questo. Va ben. Meti andove qua, davanti de l'altar? Sì. Giusto. Resta bel, resta bel. Ndemo limpar de adeso? Sì, sì, ndemo. Ciapar scoe. Ciapa qua na scoa ti, una mi che femo qui sguelto, presto. Ciapa el baldeto anca, portelo su là. Dopo toca ciapar acua. Femo suito, vera? Ti par là, banda là, mi banda qua. Sì. Ah, ma qua in su l'è mia tanto sporca, no? No, no, ma un pochetin. Ma vol dir che tocaria pasarghe un velen parché te ghe visto che piene de cose qua, de cupin. Ma che cupin qua, l'è mia facile copar. No, no so cosa far. Vito, che? Me ricordo quando se era picinini, se ndea insieme co a mama par limpar a cesa, che se gavea nisuni che vegnea par el prete, no ghe n'avea pi par pregar, se ricorda? Sì, sì. Cada volta par un ano che vegnea. Mi era picolina, ciò. Mi me ricordo che se fea le tante bele, sì, cara. Fea le coroasion de Madona. Sì, sì. Alora se preghea la corona. Ah, mi me ricordo che gavea pi nisuni par pregar, el prete no vegnea. E a mama che sempre preghea a corona. Stata sempre a mama. I preghea, né, na volta. Sì, tanto che preghea. Adeso che toca a gioventù de tornar in cesa, né? Sì, tornare un pochetin in cesa, parché ciò, sensa pregar, no se va pulito, no se va pulito te a vita. Nantri parché veci de man dopo, ti sè. Sì, vera del bon. E alora quanti che par mantegner come spirito, né, cesa, tuto, cusita, no so, no so. E restaria tanto bel, né, se vegnese tuti, vegnese in cesa. Che cantea. Che cantea, vera del bon. Ma vuto far che? Un dì, capace che mudarà su. Com a igreja subiremo ao altar do Senhor. Com a igreja subiremo. Ndemo casa. Ndemo casa, se vegnese ben che ben che finìa. Adeso. Beh, che stanote quasi. Sì, ndemo, ndemo, cari. Che el Signor benedise, che adeso ti te vegni un pochetin pi mansa, parché... Sì, anca ti. Sì. Mi volea sentarme quanto che ti par descansar, cari. No ndemo casa adeso che ghemo limpà a cesa. I tasi sui, fermete, parché adeso che ghemo pregà, prego el Signor che ti te resti un pochetin pi bona par mi. Claro, ti vol ndar bonora par ndar a bodega de repente a sera. Ndemo alora.